Iti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umay mang tedadal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income ornosan ken idrama ditoy programa tayo lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo papagayam, nabara akablaaw kan panagyaman kada kayo amin, itiing kay panagdengdengeg. Panag-subscribe kan panag-comment dito'y programa tayo. Makablaawan kayo amin nga awan ti malabsan. Ti surat ngayon ta ikan biyagita, ket nagapu kan ipagayam tayo nga lani, manipod probinsya ti Cagayan. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, ubingak pay ket pagaayat kon ti agdengdengeg kadagiti drama iti radyo. Isu nga naragsakanak idi nakitak nga adda gayamen drama ita iti YouTube. Naawi sakmet a nagsurat gapu ta kayat ko nga ibinglay ti nagbalin a padas ko iti biag. Padas nga ammok a makaibati iti adal kadagiti padak a dumdumngeg. Ketapno nalawag ti amin rugiak nga ruden ti agsalaysay. Manal ka talaga! Anay ko, Uncle. Aping ang sipat kayo nga. Ay, di ka ba'y sursuro? Kita ang tinamayam iti kabarbaro Apollo shirt ko. Among ka di anangina da ito'y Apollo, ha? Ano ka diti polo yung Uncle? Tadamag na pailangon ano. Umay ka man! Anay ko, Uncle. Anay ko. O niya, nakita mo, timan siya iti polo kung isipat ko iti rupa, ha? Apay, anya ka di manan tibidot ngay naramid na ita babae. Kita, naman siya ang tininginan, Apollo. Sika talaga. Anay ko, Auntie Juliet. Anay ko. Dahil tatirumbon ka! Dadaulam amin na gamit dito'y balay. Ay, manal ka talaga. Pasensya kayo, Auntie, Uncle. Diyak matinggagara mamantsahan ti pulo ni Uncle ngayon labas. Gapo iti na itangay na ramid mo. Saan ka mangan itangag malam? Anya? Hoy, Lani! Ada ka di pangibaunam kanya, Manang Mariel? Natural! Isu nga rod ngay nayaban ka. Planchaam to bistidak tarumwarak. Wan Manang. Ay, aguray ka. Un-una umpay gayam alinisan ti banyo, tapno makadigos akon. Kabayatan ti panagdigos ko, planchaam tumatan ti badok, naawatam. Sige, Manang. Okat, anya pay lang ter aramidem ngay, kartengam ti aggunay. Ay, wan Manang. Wan. Juliet. Bilbilangan man ang ti kwarta nga adda dita volta. Ay nagganas at talaga bilang-bilangan, Romeo. Panagrik na kat nakabal sa kon kin ni Agnes. Gaputan na ilakutan titawid na a house and lot. Manipod itibak nang nga ikit mi. Ay nagdakkel tinaglakwanta, Romeo. 10 million ko naman. Talaga mata nakabalas kan. Gaputa natay matan. Di magan di kapsat mo. Idinto ta sika, kat agbibiyag ka adunya, gapo iti tawid na nga inlako ta. Gusto ka, Romeo.
Kansaan lang nga dayta. At dapay iti puder tati menel nga anak na. At dala nga rodan katulong tayo at dapay kwarta tayo. Daddy, Mami, apay no ibang kuyo lang handay ta kwarta. Intun kwan, takawon tupay nila ni Dagita. Ay sus, saan to mapasamak dayta Marieli ha? Saan mo't ang makaunag nila ni iti silet me? Kan maysa, da kami lang ka ni mamim ti makaamoy ti password da ita vault. Di kagdanag iha. Ibang kumintumat lang inton mauma akon amang bilbilang. Mami, ag out of town tayo manmot nga rod. Total, adumot ti kwarta tayo. Malaksid iti naglakwan nyo iti balay kan lote day di Ante Agnes. Adupay dagiti alahas kan kwartaan alayo iti balay da. De, huwag nga agpaiso, Juliet. Tapno ag-relax tayo, mate. Ay, nabsok ka mo lang ka, Dela. Naibalasang ka, oh. Wen Lolo Doming, agyaman ak unay iti panang pakanyo kanyak, Lolo. Masyan kami ngamin kan kalani. Al-alilahan da ka lang aroden ti ikit kan ulitag mo. Di da ka pa'y pakanan iti husto. Ay, punda ti kinuna ni Jonas. Iso pinayaban ka, gaputa amok nga awan dagiti ka balay baw. Ulitak manen ti agyaman kada kayo, Lolo Doming. Jonas, naimbag kayo pa'y. Oray di nakapkapin kat mariknak ti panangisakit yung kanyak. Apay ngamin nakagurgura na kalaunan ni Nana Juliet. Ay, dakkel ngamin tiguran ni Auntie Juliet kin ni Mami. Kuna ni Mami idi, nang rugi ti panangguran ni Auntie Juliet kan kuana. Gaputa dakdakkel ti intad ti ikit da atawid kan kuana. Ngam ni Auntie Juliet. Ay, una yan. Apal kan tawid gayam ti makagapaw. Angem, san aron bang iraman na kanina na Juliet itigura na iti day di mamim? San ka di lolo? Ay, uwi na paw. Ay, kahit asino nga itagnanaad itan iti sigod a balayaw. Awanan Lolo. Ngamin, inlakon ni Auntie Juliet. Anya? Agraman dagiti kwarta ken alahas ni Mami. Innalada amin. Ay, kay rumbang lang ko mga pagadalin da kamit, ah? Tadama gayam kadakwada ti tawid mau. Hoy, Lani, idulin mo to'y nanganan mi ka ni Mami. Wan manang Mariel. Anya pa'y lang timulmulag hatam dita. Ay, kwa Auntie Juliet. Adda ko maibagak kada kayo. Anya dayta. Kaya't ko kumati agadal iti umay apa nag-enroll, Auntie. Agasem, nagngatumatan ti arapaap mo, Lani. Mabalinak met nga agadal, manang Mariel. Ngamin, addakin ni Auntie Juliet tinaglakwan ti balay ken lote mi. Naa. Kastamad tandagiti kwarta ken alahas day di Mami. Kontrabida. Anay ko, Auntie. Apay asipatendak manan. Dayta ti maalalam, manakibiyang kan tumat ngamin. Awan bibiyang mo kadagiti naglakwak iti sanikwayo. Aramidak ti kayat ko, gaputa siyak lang ti adakarbangan na kadagijay, nawatam! Auntie, kukwami dagijay. Sani ko day di Mami. Ikandak kumamat atap no makaadalakmat. Talaga ka di addi ka pa'y lagtal na? Anay ko, Auntie. Apeng agsipat kayo. Gusto ko man. Anay ko. Juliet, nakapareserba kon iti ticket. Kan nakapabukak metan iti hotel para iti panagbakasyon tayo di Palawan. Ay kat nasayat nga rod no kasta, Romeo. Manungay nga aldaw ti imbagam iti hotel apagturukan tayo. 5 nga aldaw tayo ijay. Isumot ti kayat mo, sana ya. Nasayat nga rod no kasta. Ibagak nga rod kini Mariel. Tapno maisagana na matan dagiti rumbang nga isagana na. Iti kasta, masapa tayo inton bigat. Kasanon di ka nakam, ang mga nutakawon na ti kwartata iti vault.
Di mo't dumaw-dawat kan ka iti pag-eskwela na. Iti aramida, saan to matakaw nila ni ti kwartata? Kan mamaminsan matan amapukaw iti matang tayo. Day lani. Siyak ti makamo, Romeo. Anya. Apay ang naaramid kanyak daytoy ni Auntie Juliet. Kaslasaan na ka anakan titrato na kanya. Impupok nakit din dito'y balay kabayatan ti panagbakasyon da. Nagalas ti ugali da. Kasanuak paitan. Masapol ang makarwarag dito'y. No makarwarag, jakton agpakpakita kadakwada. Total, didakmat lang ibilbilang ang kabagyan da. Jonas, apaw. Apay lolo. Awan gayam di tadakil abalay da Romeo ken Juliet. Ha? Kasano nga mo yu lolo? Nakasaritak ti maysa ka dagiti ka aruba da. Di ko na hindi pa'y kanukal man na pimanaw dagiti agasawa ken ti anak da ni Mariel. Ha? Nilani nga lolo? Sa dinutehan na. Diyak pa'y nakita nga agpaiso manipod idikalman. Ay, huwin nga raud. Ayan na nga ngagpaiso nila na eh. Ay, mabit lang, lolo. Awagak ti cellphone na. Ay na, sapay lang kumata makasarita. Iti kasta, mamuan tano sa dino ti ayan na. Huwin, lolo. Mabit lang. Hello, Jonas. Imbaglangan timawag ka. Lani! Idi kalman ka kumaping awagan. Ngamawan nga load ti cellphone ko. Kasta ka di. Namuan ni lolo. Ngawan ka no danana Juliet kan tata Romeo. Agraman ni Mariel. Sa dino ti ayan mo? Impupok dakdam ti dito'y balay, Jonas. Anya? Impupok da ka ko nam? Wan, aging gaita, jakpay nang dangan. Pangasim, tulungan na ko, ma. Unay matanda gijay. Awan konsensyada. Ala, di kagdanag. Tulungan da ka. Dumawat kami iti tulong iti barangay. Tap na makarwar ka dita. Kat, nag-enjoy kamot lang ka di iti bakasyon tayo, Mariel, iha. Siyempre, mami. Enjoy na enjoy. Sobra. Sigurado nga umapal nila ni kanyak no ibagak amin dagiti inaramid tayo. Ay, awanan ti umapal kan ka iha. Ngamin, sigurado anatayan itibisin ni Lani. Anya? Husto ni Daddy iha. Awa na pulos imbatik amakan na. Apay ngamin aya akayat yun amatay ni Lani. Di ba'y kat maawanan tayon iti katulong? Okay lang, daytay, ha? Adumat di tati maala katulong. Ti importante, kat saan nan amaala dagiti kwarta anaala kon manipod iti inana. Uwan nga ron. Ay, apay niyo. Ay, ti mapaspasama. Ay, kumput kayo. Awan ti preno ti lugar. Agyaman ak unay iti tulong yu, Jonas. Lolo Doming, gapo kada kayo, nairwardak dagiti pulis iti dayjay abalay. Ay, naramid mila ti rumbang balasang kao. Ita, saan da ka na maulpitan danana Juliet ng tata Romeo? Adda pa yan sangun da akaso. Gapo ka dagiti inaramid da kan ka. Day, adan sa awag maulan eh, apaw. Cellphone mo sa matyagun unay. Ay, mabiit lang ang lolo, tasong bata. Hello? Wan, siyak nga rod. Anya ka diti maipay ko, sir? Pulis?
grasya, kat natin nagday iti deraas. Makipagladingit kami, lanay. Lolo Doming, oray no kasano ti kinadakas danti Juliet kanya. Nasakit lahat na tinapasamak kadakwada. Nang runa kat nagigiddan damat langit din anatay. Saan daman na nakapagbalbaniw. Nalabit. Aging galangan di tatibiyagda, basang. Kaya na mabalin ang napasamak ti kasjay. Taplano ti Diyos, tapno agibos meten ti kinaulpit daken ka. Kaya tapno makaginawa ka meten, balasang ko. Gapu iti ipupusay ti ikit ko kan ti pamilya na isublimat laang kanyak ti kwarta nga inagumanda. Inusar ko daytoy a nag-eskwela, aging ga nagturpusak. At damatan bukod ko a pamilya kat agnanaed kami ita ditoy Canada. Daytoy man ti padas ko a Jactopulos malipatan. Toy pagayam mo, Lani. Ken ka pagayam, Lani. Amin a kinadakes ket adda pagpatinggaan na. Ngamin, awan ti limod iti Diyos a namarswa. Iso ti mangmangted iti ginawa kadag iti pinarswana nga agkasapulan. Alakastan pagayam, Lani, ket pagyamanak unay. Tiing ka pa nagsurat dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg.